Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb mus ua Hmoob zos kwv nplej na. Hnub no ces peb sawv daws coob coob na, saib peb coob coob na, peb coob coob no peb tuaj mus ua tus tij laug tom no. Peb tuaj ua tus tij laug zos no kwv nplej na. Tij laug no tuaj pw no peb tuaj ua nws zos kwv nplej na, saib na sawv daws. Nws ces nws yog tus tswv teb ces nws tuaj pw li no xwb ces saib nej xwb, peb cov sawv daws no ces mus sau pawg lug li no, mus nrhiav li no nplej kwv na ho. Nws ces ib nrab tseem nyob puag tid tsis tau tau tuaj na ho. Tus no ces yog tus tswv na, nws ces nws tuaj pw saib li no zov peb tuaj kwv nplej rau nws xwb na. Peb sawv daws tuaj mus ua nws zos kwv nplej xwb na. Tab sis no ib pliag tej zaum nws yuav pab peb kwv me ntsis thiab. Kuv pab tub qhe, maj tub qhe tab tom ua liaj rau kuv na. Nyob zoo tij, koj tuaj, koj li no koj ntiav lawv ib hnub li no puas tsawg? Li ntawd kuj tau kawg thiab mas yus ho thiaj li ua tag sai. Peb Nyab Laj mas 200 no yog teb chaws Li no yog yus muaj me ntsis nyiaj yus ho ntiav lawv kwv tau li no ces yus twb ho tsis tshua tau ua ntau. Ntiav xwb las. Zeeg tas li los ib tsoom phooj ywg. Saib na, peb kwv nplej na, peb ces tuaj ua zos na, tuaj ua tij laug zos kwv nplej na. Li no xwb, yog leej twg kwv tsis tau ces ho nqa li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Nqa li no mus lawm puag pem roob pem na. Sawv daws saib peb mus li no lawm rau puag pem thiab mus deb heev. Peb ntawm hauv no ces nws tsis muaj dej yom, nws tsis muaj chaw dav yom. Hauv cov liaj no ces kuj muaj chaw thiab tab sis nws muaj muaj dej na. Yog peb muab tso dej qhov lawm ces nyob nyob peb rov tuaj ua ces tsis muaj dej ces peb yuav ua tsis tau. Ob tug nej qhov pom no ces nws yog ob tug niam tswv liaj na, niam tswv liaj uas peb tuaj na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, peb los saib peb mus na, peb cov kev mus no nce toj heev, nws nyob rau puag pem no tab sis tseem mus rau tej qhov uas ntxhab ntxhab thiab na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb ua ke mus yom. Saib nws yuav nqa tsawg tsawg me me li no xwb tab sis mas nws nce nce toj thiab nws ntxhab ntxhab na ib tsoom phooj ywg na, nej saib na ces mus tau hais tias sab kawg li thiab. Mus tau nce toj li no xwb ces sab kawg li, nqa tsis tau ntau li na, lam nqa me me li qhov nej pom no xwb. Tab sis nws zeeg kawg na. Nej saib puas tas tus niam ntxawm nws nqa los rau qhov no nws ua zeeg ib pawg rau hauv no na. Zeeg lawm phom dhau lawm cov nplej no, ces phom dhau ne tsoom phooj ywg na. Los peb sawv daws koom mus seb mus rau tim no seb nws ho yuav nqa mus tso li cas thiab nws ho yuav ntaus li cas thiaj li zeeg tag na. Tias ces peb kwv los tso li no na, kwv los tso li no ces ib cov kwv ho ib cov ho nplawm na. Sab kawg li tsoom phooj ywg, kwv los li no ces lawv ho ib cov ho nplawm li no tom no na. Li ntawd coj peb ho rov mus dua saib ib co tseem tab tom kwv los txog puag tid thiab.